Kitabu cha Esta mlango wa 8. Esta anakola Yahudi. Mstari wa kwanza. Siku hiyo visho mtawala Ahasuero wampa Malkia Esta mali za Hamani, mtesi wa Yahudi. Kiza kimbra ya Mordekai mbereze. Maana Esta ongembra mtawali husiano wa kwakwe na Mordekai. Mtawala akivula pea kwakwe ya kupigira muhuri. Ariyo kalawa muhoka Hamani akimpa Mordekai. Esta akimka Mordekai mirire mali zosi za Hamani. Ba Esta akinena na mtawali kahera akimgwerera maguluni kuna narira akimvaya kukalagareho mautugmai arigo kala Hamani mu agaga panga ziluza Yahudi gause. Mtawala akimgolezera Esta mdatawa wa dhahabu na Esta akirungarara mbere za mtawala akiamba, here manyasho he mtawali Hamani mwana heme data wapanga kuangamiza Yahudi yosi mario kai za majimbo gakwako gosi baikala ni vidzo na nikarakara kwako uwe mtawali na kala za kufahiza nani za kubalika mberezo na kundikwa mulo ringine amloriri nariore kupinga zireo baruari zoora ye Hamani mwagagi maana ndadimaze kulolera toa kwe humana lagwa na kuenderwa mai kona mtawala kingwamba Malkia Esta na Mordekai lolani Hamani wanyongwa zuluza womuhi kwa kalora za panga kwa laga Yahudi na malize nikumpa Esta baijo mzishona nikarakara kundika zuluza Yahudi ndikana mpige muhuri wa mtawali maana utuzo ndikwa na kupigwa muhuri wa mtawali kaudi mugaluzo wa bule bai wakati huo andika mtawali mai hiyo amazi mandike barua zizandikwa tarehe 25 mwezi wa hahu wa Kiyahudi uruo ni fasivani sandikwa kulengana na kila arisholagiza Mordekai sandikwa Ayahudi na maluwali na boma majimbo na vilogozi yosi mario kalakaiza majimbo ga mtawali majimbo ga na 20 na mafungahe kuanzira India hata Kushi kila jimbo randikirwa kulengana na nzorazi na lugaye na Yahudi na makindikirwa kaiza nzorazi zao na lugha yao kwa vizho barua za mulo zikindikwa kwa zina la mtawali Ahasuero zikipigwa muhuri wa ye mtawali na zikiri kwa ni yahungo mario kwenda na farasa amalo manji amtawali mwenye. Mstari wa 10 kukirira kwa muloriri mtawali waru husa Yahudi kaiza kila muzi magurani hangwenga na kuzihehera malage na kunonga jishira atu hedu jimbororo sirindiro avamia hanga na achi na ho au na mahale vitu jao mautugaga gosi gerega hendwa kwa siku mwenga kaiza majimbo gosi ga mtawala Ahasuero siku yenye yere ni tarehe 13 mwezi wa 12 wa Kiyahudi ifuwa wadari kopiaro amulo ere nikala sheria kaiza kila jimbo na ichapishirwa atu osi ili siku hiyo Ayahudi makale tayari na maarihize maadui yao kwa amuri ya mtawali wahumwa mahumira farasi amalo manji ya mtawali makiri kabarua za amulo na makifika hata mzi mbomu wa Susa bai Mordekai hombola kwa mtawali mzi wosa Susa wapiga njerejere kwa fahiro maana wera za vala nguo za kitawali sarangi nyaruhe na bulu kiza wera za vala tajibo ma dhahabu na kanzu ya katani ya zambarau kwa Yahudi uwere ni wakati wa furaha nyingi na heshima siku hii yakalambizo sana kwa Yahudi kwani kila roho fika roho amulo ra mtawali kaza majimbo gosi na mizi yosi Ayahudi mapiga njerejere makiferwa sana na makisherekea atoa njima changirwa ni kuwagu Ayahudi hata makizi hende kukala aona Ayahudi